Safo Mālō hoʻomou lelei ki he hoʻatā ni. ʻE kāinga, ʻoku ou fiefia foki ke fakafeʻiloaki atu ʻetau polokalama ko ia ʻi he hoʻatā ni, pea ʻoku fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ki ʻapi na ʻa ʻetau polokalama. Ko eni ko e polokalama foki eni hono ua kuo ʻoatu he ʻaho ni. ʻI he hoʻatā ni foki ʻoku ou ʻi heni pea mo e pulutousa, pe ko Fale ʻAisi, ke fakahoko atu e polokalama ko ia ʻo e hoʻatā ni, pea ʻoku ʻikai ke foʻou pe ko ha sola pulutousa kiate kimoutolu ʻe kāinga. Ka kimuʻa ai ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni, fakatapu atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, haʻa matāpule, pea ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻe ongo atu ki ai e polokalama ko eni. ʻOku fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pea mou kātaki ʻo share atu ʻetau polokalama ke tau ʻinasi kotoa ai. Fakatokangaʻi ange foki ʻoku lolotonga live atu ʻetau polokalama ʻi he peesi Facebook pē ko ia ʻa e Vipon Media. Pea ʻi he taimi tatau ʻoku live atu pē ʻi heʻemau peesi Vipon Media ʻi he YouTube. Ko ia ai kapau ʻoku ke mamata ki ai ʻi ha taha pē ʻo e ngaahi meʻa ko eni, social media ko eni, te ke lava lelei pē ʻo mamata ai ki he polokalama ko eni ʻoku ma fakahoko atu ʻi he hoʻatā ni pea mo pulutousa. ʻE Fale ʻAisi, mālō ʻetau maʻu e hoʻatā ni, pea ʻoku fakatauange pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē mei Sacramento. ʻOku fakafiefia foki hoʻo toe foki mai ʻa e pulutousa ʻi he hoʻatā ni. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou fie fakamālō lahi atu kiate koe, kimuʻa ke kamata ʻeta polokalama. Mālō ʻaupito ʻa e tokoni kotoa pē ʻi hoʻo sponsor ʻa e polokalama ko eni. ʻOku ou ʻiloʻi pē foki ʻoku faingofua pē kiate koe ke ke live mai pē ko ia ha faʻahinga taimi pē te ke fiemaʻu ai ke ke talanoa ki he kāinga. Ka ko e ʻuhinga ko e laumālie ko ia ʻoku ke faʻa fakahā mai, ke loto pē ke ke poupou mai ki he kiʻi ngāue ni, pea ʻoku ke fiemālie pē ke ke sponsor ʻa e ngaahi polokalama ko ia ʻoku ke fakahoko. Pea ʻoku ʻikai ke lava ke u fakamālōʻia atu koe he tokoni kotoa pē, pea mo e ʻoku ke fakahoko mai ki heʻetau ongoongo, ko e ʻuhinga ke lava ʻo fakahoko atu ʻeta polokalama, mo tokoni foki ki he ngaahi polokalama ko ia ʻoku mau fakahoko atu mei heni. Pulutousa, fēfē hake ʻa Sacramento he efiafi ni? Sylvester. Ko ia. Mālō ʻetau lava. Ko ia, mālō tama. Ko e kole pē ke u fakaʻaongaʻi ʻaki pē ʻa e fakatapu kuo ke ʻosi hono aofaki. Ka ʻoku ou kiʻi toe fie kiʻi lave atu pē ʻo fakamālō atu mo e fakaʻapaʻapa mo e fakatapu ki he Tuʻi ʻo Tonga, ki he Laʻā ʻo Tonga ʻoku kei tuʻuholoaki, pehē ki he Palēmia, pehē ki he kau minisitā, pehē ki he fuifui lupe ʻo loto palasi, pehē ki he haʻa taki lotu, ki he haʻa faifekau, haʻa taulaʻeiki, pehē ki he kau pātele, kinautolu ʻoku nau takimuʻa ʻi hono tuʻu ʻaki e kosipeli ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou fakatapu ki he ʻAteni Seniale, kakai ʻoku ne, tokotaha ʻoku ne puke lao mo e konisitūtone ʻo Tonga. Pea pehē, pea aʻu atu ki he sola mo e vūlangi ʻo e Tonga kotoa. Ko Sacramento, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ongoongo lelei ki heni, ko e mahaki ʻoku kei hangē ko e lau ʻoku kei talolo pea ʻoku kei tūʻulu e mahaki. Naʻa ku ʻalu Sylvester ʻo huhu he ngaahi uike ko ē, ʻuluaki huhu ko eni he Kōviti, toe ʻalu e ʻaho atu ʻo huhu, Sylvester ko e tokoto pē ʻaneafi ʻo poʻuli, toe tokoto ko e toki malanga pē eni heʻeta polokalama. Fuʻu ongoongosia lahi ʻaupito. ʻOku ou tuku ʻaki pē ko e huhu. Ka ʻoku hangē ko e lau, ʻoku sai e meʻa ʻe taha. Mahalo pē ʻe sai e meʻa ʻe taha, ka ʻoku ongoongosia atu e meʻa ʻe taha. Ka mahalo pē ʻoku ongoʻi pē ʻoku haʻu pē e efiafi, ʻoku ongoʻi ʻoku kiʻi mālohi mai. Ko e anga pē ʻoku kiʻi ongoongo mei heni, ʻoku mau matamataʻuha, ka ʻoku teʻeki ai ke tō ha ʻuha pēpē. Pea ʻoku mau kiʻi kamata ke mafuli e ʻea mei he momoko ke māfana mai. Ko ia pē, ko e kiʻi ongoongo pē ia ki he kolo Hauni, ki he kolo muʻa ʻo California, Sacramento. Moʻoni lahi ʻaupito, ʻe Fale ʻAisi, pea ʻoku ou tui foki ʻoku aʻu pē mo Tonga he taimi ni ʻoku ʻikai ke faʻa tatali e kakai, neongo ʻoku teʻeki ke aʻu ki ai e COVID-19, ka ʻoku ʻikai ke faʻa tatali e kakai ke aʻu atu e huhu kia nautolu, ke huhu kinautolu. Ka ko moutolu ko ena ʻi fonua lahi, moutolu mou monūʻia, ʻoku mou maʻu pē ko e faitoʻo, pea ʻoku lele eni hoʻomou takiua ʻa moutolu e huhu mo e meʻa ʻoku teʻeki ai ke aʻu mai ia ki he kāinga tokolahi ʻa e huhu. Pea hangē ko hoʻo fakamatala, ʻosi e huhu hangē ʻoku ke kiʻi vaivai ia, ko e koloa pē Fale ʻAisi, ʻoua naʻa maumau e vaʻe pulutousa ki heʻeta polokalama, kae koloa pē ke ʻosi pē huhu, kei lava lelei pē lele pulutousa ke fakahoko ʻeta polokalama. ʻOku meimei manavasiʻi naʻa maumau e pulutousa ka ʻoku hangē ʻe sai pē, ʻe sai pē, mahalo ko e fiemaʻu pē ke ʻutu pē lolo. Ko ia, ko ia. Ko e meʻa pē mahuʻinga ke ʻutu pē lolo ke lahilahi pē ke lava pē ʻo lele pē ʻa e meʻa, e pulutousa, ē. Ko ia, ko e ʻaho ni foki ʻoku fakahoko ʻeta polokalama he ʻaho ni, pea ʻoku fakafiefia foki ke ta hoko atu ʻeta talanoa, ʻoku ou ʻiloʻi pē naʻa ʻi ai foki ʻema polokalama ʻamaua ia ʻi he Fatufonua, naʻa ma talanoa ai pea mo Piveni ki he momoi, pea mo e ma talanoa ki he ngaahi meʻa he kelekele. Pea ʻoku ou tui naʻa ke mahuʻingaʻia ʻi he polokalama ko eni naʻa ke loto pē ke fakahoko haʻo talanoa ki he ʻīsiu ko ia naʻe fakahoko ki ai ʻema talanoa ʻi he momoi ko ē e ngaahi lao kelekele mo e konisitūtone he momoi ko ē kelekele. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai hoʻo kelekele ʻi puke. Pea ʻoku ou tuku atu e faingamālie ko eni ke ke kiʻi talanoa mai ange ki he konga ko ia ʻi he tafaʻaki ko ē kelekele. Sylvester. Ko ia. Naʻe meʻa mālie naʻa ku fanongo ai. ʻA e lea ko ē ʻa Reverend Faifekau Pita Pua. Ko ia. ʻA e lea ʻa Faifekau Pita Pua naʻa ne pehē, ʻoku ne fakaʻapaʻapaʻi ʻa Piveni. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa Piveni ʻoku sai, ʻoku ʻi ai e meʻa Piveni ʻoku ʻikai ke saiʻia ia ai. Ko ia. Pea naʻa ke ʻosi ʻiloʻi pē ʻe Sylvester. Ko ia. Naʻa ke ʻosi ʻiloʻi ʻeku fehiʻa ko ia Piveni. Ko ia. Ē? Ko ia. Naʻe mo polokalama pea naʻa ku lau mai ki ai. Ko ia. Pea hangē naʻa ku kiʻi meʻa ʻo ko pehē pē ko e hā e ʻuhinga e faifekau. Hangē ʻoku, pea u nofo sio, sio, ʻohovale pongipongi ʻe taha ʻoku ou fanongo hake, ʻoku ou rewind e kiʻi foʻi tepi hoʻomo. He ʻoku ʻikai kuo ʻosi. Ko ia. ʻOku ʻasi hake lau ia ʻa Piveni. ʻOku ou mahiki ki ʻolunga mei he moheʻanga. Tangutu. Ko ia. Fanongo atu ki he lau ʻa Piveni ʻoku ou sio. Toʻo pulu e tamasiʻi. Toʻo ʻe Piveni e foʻi pulu. Hangatonu ki he loto kolo. Mo e foʻi lao ko ē ʻa Tupou ʻUluaki. Siana ko ē ko Tupou ʻUluaki naʻa ne faʻu e lao mo e konisitūtone ʻa Tonga. Ko ia. Tā ko ē forever and ever, amen, ʻa e meʻa ia he kelekele ʻi he ʻea. Ko ia. Kae hanga he kau loea, pe ko e kau maʻu mafai, kimui ni mai ʻo fulihi e foʻi meʻa. Ko ia. ʻO lava ai, ʻo mole ʻū ʻapi. Pea lava ʻo fakatau e kelekele. Fuʻu meʻa tēpū ia naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Tupou ʻUluaki. Ke malu e kelekele ʻi he Tonga. ʻOua naʻa mole ʻa e kelekele ʻo Tonga. Taimi ni ʻoku fakatau ia ki Siaina, fakatau ki fē, ha taha pē ʻe liliu, hala ia. Naʻe ʻikai ʻuhinga pehē. Hā hono ʻaonga ʻetau vili ke tau ō ki Pouono. Ke ō ki Pouono, ke ō ki ai mo meʻa ka ʻosi ko ē ʻo piko ua e fuʻu lao. Sio mai ʻa Tupou ʻUluaki. He ko ʻetau ō atu ko ē ki Pouono, ʻosi tali mai ē. ʻOsi tali mai ʻa Tupou ʻUluaki ia mei ai. Te ne sio mai ia, ko e hā ʻetau meʻa toʻotoʻo atu. Ke tau ō atu mo e fuʻu lao kuo pipiko heʻetau fulihi. Kuo tau fakatau e kelekele, naʻe ʻuhinga ʻa Tupou ʻUluaki, forever and ever, ʻi he kakai Tonga. ʻIkai ko e ʻuhinga ia ke fakatau. No, hala ia. Hangē ko e meʻa ko eni ko e fakatau ko e tuku fakaholo ko e meʻa. Tā ko ē ʻoku tuku fakaholo. Sylvester, teʻeki ai ke u fanongo ha meʻa pehē. Ko e meʻa pē naʻa ku fanongo ai mole, siʻi mole ʻapi e kau meʻa. Ko e hā, naʻe ngalo ia ke lēsisita pea kuo ʻosi fakalao ia. ʻO atu ko ē ki he fuʻu kau loea. Ko e tala ia e loea tā mai, ʻosi mole ia. Teʻeki ai ha taha ia ʻe toʻo pulu ai. Ke ne toʻo e meʻa ko ē naʻe toʻo ko ē ʻe Tupou ʻUluaki. Naʻe ʻosi silaʻi ʻe Tupou ʻUluaki, pea tuki tāpuni ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e lao. ʻI he nofo ʻi he Tonga, mo e Tonga, mo e Tonga, mo e Tonga. Mahino? ʻOsi ko ia kuo tau ala atu tautolu ke pikoʻi, kuo siʻi mole hono ʻapi. Koeʻuhi, naʻe ʻikai, naʻe ʻi ai meʻa naʻe siʻi moʻua, naʻe ʻi falemahaki, naʻe ʻalu ia ki fē mo, ha meʻa mole ai e meʻa maumau taimi, kiʻi meʻa maumau taimi ko ia mei he fāmili. Hā hono ʻuhinga. No, no. ʻIkai ko e lao ia. Ko e hā e meʻa e fuʻu nōpele ʻoku fai? Hā e meʻa e fuʻu ʻōfisa kolo ʻoku fai? Hā e meʻa e fuʻu kau ngāue ʻi fale ʻōfisi fonua ʻoku fai? ʻOsi ʻilo pē he nōpele ʻoku mate ha taha, kuo tā ki he ʻōfisi, ko Fale ʻAisi eni kuo mate. Ko hai ʻoku ʻea ki he ʻapi mo e meʻa, kumi atu ko e motuʻa e meʻa, pea ʻalu e ʻapi ia ki ai mo e meʻa. Tala mai ke tuku ke ngalo, ʻikai, ʻo ʻai ke ngalo naʻa pau ke nau feongoongoi ngā. Kapau te u ʻalu he taimi ni, tau ō he taimi ni ʻōfisi fonua. Tau ō mohe mai kau tamai. ʻIkai ke fai ha meʻa ʻe taha. Tamai ko e ʻikai hanau ngāue. Mohe mai tātāngulu. ʻIkai, ʻikai ke nau fakatotolo e ʻū meʻa ko eni. Ko e fuʻu meʻa ʻoku mahuʻinga ki he Tonga. Ko e konisitūtone ia ʻa Tonga. Ko e lao ia. Moʻoni ʻa Piveni ai. Pea ko Piveni tokotaha pē kuo ne toʻo e pulu ko eni, hangatonu he loto kolo. ʻE tataʻo loto kolo e tamasiʻi ia. ʻI he foʻi lao ko eni. ʻOku moʻoni ʻa Piveni ai. ʻA e meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Pita Pua, ʻoku ʻi ai pē ʻa e lelei ʻo Piveni. Ko e tamasiʻi, naʻa ku fehiʻa lahi ai he tamasiʻi. Kae ngalo ia au naʻa ku ʻalu ki Vavaʻu. Naʻa ku ʻalu ki Vavaʻu, mau ʻalu, mau ō fokotuʻu e fuʻu mīsini fai papa mo e tama hoku tokoua. Ma hanga fokotuʻu e fuʻu mīsini fai papa ʻi Pangaimotu. Naʻe tuʻu meʻa Kulī Kaho. Naʻe tuʻu he ʻapi ko ē masiʻi. Pea tā ko ē ʻoku nau tolu ia ʻo ako ʻi Tonga. Kae tuku mai fuʻu ʻapi, tala mai heʻenau tamai. Mou nofo he fuʻu fale ʻo. Ko e ngāue ʻaonga ia e meʻa. Mau nofo he fuʻu fale, faifai teliha pē, fuʻu fale lahi, funga vaka. Ko e 1965 eni. 1969 ko e haʻu ki ʻAmelika ni. Ka ke sio ki he ngāue ʻaonga ko ē ʻa e mātuʻa he taimi ko ē. ʻA e mātuʻa masiʻi. Kau nofo ʻo fakatetenga he meʻa kehe. Ka moʻoni e lau ʻa Pita Pua, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku sai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku. Ka ko e ʻaonga ia ko ē tamasiʻi. ʻOku ne toʻo pulu heni. Pea ʻoku teʻeki ai ke fanongo ha loea mo ha meʻa. Ko e foʻi tala pē mole. Loe, mole, mole. Ko e tali ia ko ē ʻa e kau loea mo e kau poto he ngaahi ʻaho ni. Hala ia. Toʻo pulu e tamasiʻi ia heni. Ko e toʻo pulu, ko ha taha ʻoku ne vaʻinga e tautoaʻa, vaʻinga e foueti, vaʻinga e fuʻu loto malaʻe. ʻOhovale pē ko e faʻahinga pulu ʻoku homo. Taimi naʻa ku fika valu ai he tau ʻa puke. ʻOua. ʻOhovale pē ko puke au, ko maʻu au e pulu, ngaahi heke pehē mai. Maʻu au hangatonu ki he kolo. Mahino? Taimi foki naʻe faingataʻa ai e Fale ʻAisi e ʻakapulu mo hono tuiʻi kita, te lapi kita mate ʻi loto malaʻe, ē? Sylvester, ko e ta toe lōloa, ko hoʻo toe ʻalu ki ai. ʻE faifai ʻilo ko ʻeku loi. ʻE faifai. ʻIo. ʻOsi lau ke tuki mataʻu koe. ʻIkai, ko e ʻuhinga atu ke hemehema. ʻOua te ke tuki mataʻu. ʻE faifai pea ʻilo hala haʻata. Ka ko e meʻa ia e tama fika valu. Ko e tama ʻoku ne toʻo e pulu pē. Ko ia. Ē? ʻOua. Ko e matamatalelei ʻene hangatonu ki he kolo. Ko ia. Ka ʻoku ou fakamālō ki ai, pea ʻoku ou kole fakamolemole kia Pīteni he Ko ia. Kapiteni hia ia, he meʻa lahi. Ko ia. Ka moʻoni e lau ko ē, ʻoku ou toki nofo sio ki he lau ʻa e faifekau. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku takitaha ai hono vaivai. Ko ia. ʻI ai pē meʻa ʻoku te mālohi ai. Neongo ʻeku vaivai, ka ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku ou kiʻi mālohi ai. Ē? Ko ia, ko ia. Ko ia. Heʻikai ke tau peseti ʻe 100. Heʻikai ke tau taʻe peseti ʻe 100 kotoa pē. ʻIkai. ʻOku pau ke tau fetōʻaki pē he laine. Ko ia. Ko e taimi foki naʻe fakahoko ko ē maʻa e polokalama ko eni hono fakamatala ko ē ʻa Piveni ʻe Fale ʻAisi. ʻA ia naʻa ne hanga foki ʻo ʻomai ʻa e ngaahi kupu he konisitūtone. Naʻa ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi kupu ko ia he konisitūtone ʻo fakamatala ʻa e ko e ʻapi ʻoku tukufakaholo ia ʻi he, pea ma fakalau mai he tangata ʻa e fakaholoholo, foha lahi, ka ʻikai maʻu, holo hifo, holo hifo. Pea ka ʻosi ia, ʻoku foki ia ki he laine tamai, mo e fuʻu lōloa ko ē ʻa e lisi ko ē, ʻoku ʻomai he konisitūtone ke maluʻi ʻaki hotau ngaahi ʻapi fakafāmili, ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa. Pea ne hanga leva ʻo ʻomai mo e lao kelekele ʻoku fakaʻatā ai ko ē momoi. ʻA ia leva ki heʻene vakai ko ē ki ai ʻoku ne pehē, ko e quote atu pē eni ia ʻe au ʻa e meʻa ko ē naʻa ne fakamatala, naʻa ke fanongo pē ai, ko ʻene pehē leva, ko e tuʻu leva ʻa e momoi pea mo ʻetau tukufakaholo fakafāmili, ʻoku malava leva ke na fepaki ko e ʻuhinga heʻetau ngāueʻaki leva he tokolahi ʻa e momoi, ʻi he kupu ko ē ʻo e lao kelekele, ke fakatau ʻaki honau kelekele, pe momoi ia ki ha taha ki tuʻa mei he fāmili. ʻA ia ko e konga eni naʻa ke mahuʻingaʻia ai naʻe ʻuhinga ai hoʻo fetuʻutaki ki heʻeta polokalama, ʻa e foʻi konga ko eni. Ko ia, ē? ʻOku fēfē ho ʻapi? Ko ia, pea ʻoku ʻikai ke u fie lave au ki ai. Ko e ʻuhinga ko e pehē ko hoku ʻapi. Mo e hā. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga au, ko ʻeku ʻuhinga ʻaku ia ke tau hanga ʻo hake fuʻu meʻa ko ē ʻoku piko ke fakatonutonu. Ko ia. Mahino? Ko ia. ʻOku moʻoni e tamasiʻi ia ai. Moʻoni ʻa Piveni ia ai. ʻOua naʻa tau hanga ʻo ʻomai ʻa e momoi, ko ha foʻi excuse ia. Ko ha foʻi faingamālie ia. Ke tau hanga ʻo fai ʻaki e ʻū meʻa ko ia. No. ʻOku ʻikai ke tonu ia. Ko ia. Mahino, ʻoku hala ia. Ko e momoi ko ē ka te fakatau, mo e ʻū meʻa ko ia, ʻoku ʻosi mahino pē ia ko e fakatau ia. Taʻofi ʻaupito ia. Taʻofi ʻaupito, ʻaupito. Ko hono meʻa pē fai, ko ʻetau meʻa ʻe fai, ko e tuʻu hotau vaʻe he break, ʻano tataha, pea ka maumau ʻa e faliki, sai ia. Mahino, mai ha saupulu ʻi ʻetau ko e meʻa ko ia. Pea kapau he ʻikai ke maʻu ha saupulu, tau hanga mai ha pulu ʻi mei ʻo fai mo ponosi ʻaki he vave taha. ʻA e foʻi meʻa ko eni lao. Taʻofi, ke ʻoua naʻa toe fakatau ha kelekele. Ko e foʻi meʻa, ʻa e meʻa ia naʻe ʻuhinga ki ai naʻe ʻosi clear, nice and clear, meia Tupou ʻUluaki. Ko ia. Ke ʻoua naʻa fakatau e kelekele Tonga. Ko ia. Mahino? Ka fakamatala mai ʻe Piveni e meʻa ka hangē ko e meʻa ko ena. Ko e pehē ko e momoi. Sang, naʻa ʻi ai e foʻi momoi. Ke hoko ia, ko ha excuse ia, ki he taimi ko ē te nau fai e fakatau ʻapi. Ko e fakatau pē ko ē ʻapi ia, ʻoku kei fakatau ʻapi ia. Ko e ʻuhinga ko eni ke fakatau ko ē he kau muli. ʻOku tonu ke. Kapau te lava excuse ʻa e kau Tonga. Tau tofi hoku ʻapi. ʻAtu ʻo tofi ke nofo ai e kakai. Ko ia. It's good, it's good. ʻOku ʻikai ke mole Tonga ia ai. Ko ia. ʻA e tofi atu ke nofo ia he Tonga. Ko e meʻa ko ē ke he pehē ke fakatau e kelekele ʻo Tonga. No. Fuʻu siʻisiʻi ʻa Tonga ia ke fakatau. Naʻe ʻilo ia ʻe Tupou ʻUluaki. Te ke sio naʻa faʻu ʻoku kei fakapoʻuli ʻa Tonga. 18. Ka ke sio ki heʻenau simati ko ē ʻa Tupou ʻUluaki. Ki heʻene simati ko ē pea mo e kau faʻu lao ko ē ʻa Tonga he taimi ko ia. Kau pālangi he taimi ko ia. Naʻa nau very smart nautolu. Naʻa nau felotoʻaki pea nau hanga fulifuli he lao, pea naʻe ʻai ke malu. Ko e ʻuhinga naʻa nau pehē, naʻa nau hanga tuki tāpuni pea silaʻi ai. Tuki tāpuni e puha ai, ke ʻoua naʻa mole ʻa e meʻa ko ē ʻa Tonga, ʻa e koloa ʻa Tonga ko e kelekele. Ko ia. Ko ena kuo ʻosi mai hota. Ko ia. ʻO, toki sai e foʻi liliu ko ē kapau ʻasi. Ko ena kuo toki pop up e meʻa kuo ʻasi mai. Ko e kiʻi foʻi fehuʻi eni kuo ʻomai ʻe J Ofa ke ʻoatu. Ko e kāinga ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei kimoutolu ko eni ʻoku mou comment mai heʻetau polokalama, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e hoʻomou talanoa mai pea ko e foʻi fehuʻi eni ʻe Fale ʻAisi kuo ʻomai ʻe J Ofa ke fakahoko mai, ke fakahoko atu kiate koe. Ko e fehuʻi ʻoku pehē, ko e fakamanatu pē, ko ʻene fakamanatu mai pē ʻo talamai, fakamanatu atu kia Fale ʻAisi, heʻikai ke mole kelekele mei he Tonga, pe tangataʻi fonua, he foki pē kelekele ia ki he houʻeiki, pe foki ki he tuʻi. ʻIkai ke mole ia mei he Tonga, ʻe toki mole ia mei he Tonga kapau ʻe lava meʻa ʻoku teke ʻe Piveni. Ko e fakamanatu eni ʻe J Ofa eni kiate koe, ko e hā anga hoʻo vakai ki ai ʻe Fale ʻAisi? ʻOku mālie e meʻa ia. Naʻe ngata pē ʻeku sio ʻaku ia ʻi he pehē ʻe Piveni ko ē, pehē ko ē ʻe Piveni, ʻoku ʻikai ke mole meʻa ia, ʻoku ʻi ai e fuʻu tukufakaholo ko ia forever and ever he fāmili. Ko ia. Mahino, he ʻoku ʻalu ʻo kumi e tama lahi, kumi e tama hoko, kumi e tama ko ē. Pea tau sio tautolu ʻoku lele hokohoko pē ia, forever and ever. Mahino. Ko ia. Ko e foʻi hū ko ena ʻa J Ofa. ʻO hangē ia ʻoku kehe kiate au, toe ʻi ai meʻa ia ʻoku sio ia ki ai. Ko e kole fakamolemole naʻe ʻikai ke u ʻilo au ia, ko e hā e meʻa ko ē ʻoku teke ʻe Piveni. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga ki ai ka ʻoku moʻoni ʻa Piveni ʻi he foʻi lao, nice and clear. Ko ia, ko ia, ʻoua naʻa fakatau e kelekele ʻo Tonga. Pea ʻoua ʻe fai e ʻū meʻa. He ko hono meʻa ia ko ē, naʻe ʻuhinga mai ʻa e foʻi naʻe lao ia naʻe, ʻoua naʻa ka fakatau e kelekele ʻo Tonga. Pea tonu ke tau full stop. Molo ke taʻofi ke aʻu ke faliki. Ko ia. Mahino? Ko ia. ʻOku ʻikai tonu ke fakatau e kelekele ia ʻo Tonga. Mo e hangē ko e mole ko ē ʻa e kelekele ʻo Tonga ʻi he meʻa ko eni, ko e pehē naʻe ʻikai ke he, koeʻuhi ko e ʻosi e taʻu ʻe taha. No, ko e foʻi meʻa ia ʻe ua ʻoku ou piki ai. Ko ia. ʻIkai ke tonu ia ke mole. Naʻe tonu ke fakatotoloʻi ʻe he nōpele, fakatotoloʻi ʻe he ʻōfisa kolo, fakatotoloʻi ʻe he kau ngāue meʻa ko hai ʻoku ʻea. Ko ia. They know it before they give it away like that. No. No. Ko e meʻa pē naʻa ku ʻilo ko ē ki he pehē ko ē ki he lao ʻa Piveni. Ka ko e ha meʻa ʻoku ʻuhinga mai ki ai. Pea kapau ʻe tala mai ʻe J Ofa e meʻa ko ena. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Piveni. Te u lava au vete atu. Ko e hā e meʻa ko ē ʻoku toe, ke tala mai ke tokanga he meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Piveni. Ko e hā e meʻa ko ia, pea tala mai he ʻikai ke mahuʻinga, ke ʻuhinga ia kiate au. Meʻa pē ʻoku ʻuhinga kiate au, pehē ʻe Piveni, ʻoku forever and ever ʻa e ʻapi ia. ʻOku ʻikai ke tonu ia ke mole. Pea ʻoku ou tui au ki ai. Pea hangē ko eni ko e foʻi meʻa ko ena ko ē ki he, ko e foʻi meʻa pē ia ʻoku ou meʻa ki ai. ʻOku ou piki au ki he meʻa ko ē. Kapau ʻoku toe ʻi ai ha meʻa kehe ʻa Piveni ʻoku ʻuhinga ki ai, ʻoku ʻikai te u ʻilo au ki ai. Ko e foʻi fakakaukau ena ʻoku ʻomai ʻe J Ofa, talamai ʻe J Ofa, ʻe toki mole kelekele mei he Tonga kapau ʻe tukuange ʻe he tuʻi hono mafai. Ka ko e foʻi talanoa kehe ia ʻe Fale ʻAisi. Ko e talanoa kehe ia. Ko ia. It's out of control ia. Ko ia. Ko e meʻa kehe ia talanoa ki he tuʻi. Ko e tau meʻa kehe ni ko eni ʻa tautolu ia, ko e meʻa ʻa e tuʻi ia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha piki ʻa e tuʻi ia ki he meʻa ko eni. Mahino, nofo ʻataʻatā pē tuʻi ia, ʻikai ke haʻane piki ʻana ki he meʻa ko eni. Ko ia. Ko e fuʻu meʻa ia ko eni, ko e meʻa ia ʻa Tupou ʻUluaki mo hono kakai. Pea ʻe forever and ever ʻi he toʻu mo e toʻu mo e toʻu tangata mo lauikuonga forever. Amen. ʻA e meʻa ko eni ʻa Tupou ʻUluaki. Ko ia. Ko ia. Mai? Ko ia. He ʻikai ke pehē ia ke toe lele ia ʻo ngata pē ha. he ʻoku kau ki ai e tuʻi. No. ʻOku ʻikai ke kau e tuʻi ia, ʻosi tala mai pē he meʻa ia, heʻikai fakatau e kelekele ʻo Tonga. Ko ia. Ē? ʻOku ʻi ai ko e meʻa pē he taha. Ko e meʻa pē he fakaʻilo e tuʻi, fepaki ko e hā. No, kehekehe pē. Heʻikai fakaʻilo e tuʻi ia, I believe that. I believe that. Ko e nofo ko ē e tuʻi ia, ʻoku ʻi ai ʻene kakai mo ʻene meʻa ʻosi tonu, ka ʻi ai ha fehālaaki e tuʻi ko nautolu, ʻoku tonu ke nau ʻataʻatā pē, fakaʻataʻatā pē tuʻi ia, ʻoku nofo pē ia, ʻoku ʻikai ke, pea ko ʻene haohaoa ko ē e tuʻi, ʻi hono lehilehiʻi he palēmia mo e kau minisitā, pea ʻe hao leva e fonua ia, pea ʻoku ʻikai ke tau toe fiemaʻu tautolu ke fakaʻilo e tuʻi. Ko e hā e meʻa te tau fakaʻilo ai e tuʻi, ʻoku ʻi ai ʻene kakai mo ʻenau faleʻi mo e ʻū meʻa ki he ʻū meʻa. Ko ia. Ko e ʻuhinga pē foki ke mahino pē ʻa e konga ko eni ʻoku fai ai ʻeta talanoa. Ki he kāinga ko ia naʻa mou toki hū mai ki heʻetau polokalama. Ko e ma polokalama ko eni ʻoku fakahoko mo Fale ʻAisi. Ko e polokalama ko eni ʻoku sponsor pea ʻoku mahuʻingaʻia ʻa e Pulutousa ʻi he fakakaukau naʻe fai ʻa hono polokalama ki ai ʻi he polokalama Fatu Fonua ia, Fatu Fonua Foʻou. Ko e polokalama kehe pē ia, naʻe fakahoko atu pē mei heni ʻe Piveni pea mo au ʻa e polokalama ko ia, ka ko e polokalama kehe ʻaupito pē ia. Ka naʻe talanoa e polokalama ia ko ia ki he kupu kapau te u huluʻi atu pē kupu ko ia. Naʻe talanoa ia ki he kupu 104 ko ia ʻo ʻetau konisitūtone, ʻa ia ko e lao pule ia ʻa Tonga, ʻoku ne ʻomai, ʻoku ne hanga pē ʻo fakahā mahino mai, ko e kelekele ʻoku tukufakaholo ia ʻi he fāmili. Ko e kelekele, ko ʻene lesisita pē hato ʻapi Tonga, pea ʻoku tukufakaholo ia hoto fāmili. Pea ko e konga ko ē kimui ʻo e heading ko eni e foʻi kupu ko eni, pehē tapu ke fakatau atu. ʻA ia ko e tapu ke fakatau atu e kelekele. ʻOku ʻikai ke ma ʻi heni mau, ʻoku ʻikai ke ma ʻilo mau mo Fale ʻAisi ki he ngaahi fakaikiiki mo e fekauʻaki e lao, pea ʻoku ʻikai ko ma malaʻia mau ke ma fakamatala atu. Ka ko e ma feinga pē ke fakamahino atu ko e kupu eni, ʻoku ne toʻo ʻa e tokanga ko ē ʻa Fale ʻAisi, ʻo makatuʻunga ʻema polokalama atu, ko e ngaahi naʻe fakamatala foki e tukufakaholo ko e kelekele ia. Ko e kelekele ʻoku totonu ke ʻalu ki hoto foha, ʻalu ia ki hono foha, pea ka hala, ʻalu ki he foha hoko, ʻalu ki hono foha. ʻAlu hifo ai, pea ka ʻosi e fānau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻea ʻe foki ki he tamai, foki ki he hā. ʻA ia ʻoku moʻoni ʻaupito pē e fakakaukau ko eni ʻoku mou ʻomai. Ka ko e konga ia ʻoku fakalele atu ai ʻema polokalama he ʻaho ni, ko e fakatefito pē ʻi he kupu ko ia, pea mo e kupu ko eni ko ē ʻo e, ko e lao kelekele ena, kupu 54, ʻa ia ko ē ʻoku ʻuhinga ko ē, ko e, ʻoku lava ko ē momoi ai ko ē ʻa e kelekele ki he ʻea, momoi he ʻea kelekele ki ha taha. Ka ʻoku ʻikai ke ma ʻi heni mau ke ma talanoa ki he fihi holo ko ē ʻū meʻa fakalao. ʻAnga ia Fale ʻAisi ke toki haʻu foki ha loea ia ʻo fai fakamaʻalaʻala, ʻo fai fakamaʻalaʻala ko ia, ē. Ka ta, ʻOi, mālō, mālō. Mālō, Sylvester. Talanoa atu ʻa e foʻi mahino ko ē naʻe fai ai e fiefia ʻa Fale ʻAisi. Ka ko e tuʻu ko eni hoʻo, ko e konga ko eni ʻoku pehē, taʻu pē taha, ʻa e mate ʻa e uitou, ka mālōlō e uitou, ʻomai leva e taʻu ʻe taha ki he ʻea. Ke ne ʻalu ʻo tala he ʻapi, pea kapau ʻe ʻikai ke ʻalu ʻo tala he ʻapi, ʻe foki leva e ʻapi ia ko ia ki he maʻu tofiʻa. Ko hai pē maʻu tofiʻa, pe ko e houʻeiki, pe ko e tuʻi. Pea ko e konga foki ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ta ʻi heni taua ia ke ta pehē ʻoku hala e houʻeiki, pe ʻoku hala hai maʻu tofiʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha konga pehē ia, ʻoku fakaʻapaʻapaʻi kotoa pē ʻe kitautolu ia, ʻetau houʻeiki mo tuʻi mo hono fale. Ka ko ʻeta talanoa ʻoku ʻalu leva e ʻapi ki he houʻeiki, pea kapau ʻe kei loto pē houʻeiki ke tauhi pē ai ke ʻoatu pē ʻa e ko hai pē ʻoku ʻea, pea ʻoatu pē ʻo toki claim mai ʻapi, pea ʻe puke pē houʻeiki ia ʻapi, heʻikai tukuange. Pea ka ʻohovale ko ha taha ia ʻoku tala ʻapi fakalao ia ki ai, ʻoku ʻatā ia ke haʻu ha taha ia ʻo tala ʻapi ki ai. Pea kapau ʻe foaki ʻapi ko ia ki ai, pea toki haʻu e ʻea ia ha taimi ʻo hopoʻi, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fai ai e ʻū hopo kelekele ko eni ʻoku fai ʻi Tonga. Ka ko e Fale ʻAisi ka ke hoko atu pē he konga ko ia he taʻu ʻe taha, ʻoku ke pehē ʻoku feʻunga pē e taʻu ko ia ke claim ia hoto ʻapi pea ʻoku Ko e meʻa ia ko ē naʻa ku ʻuhinga ki ai, Sylvester. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lao, fulihi e lao ko ia. He ko e lao ʻoku lava pē ʻo amend. Ko ia. Tau lava pē ʻo monomono. Tau lava pē ʻo ngaohi e lao. Fakalelei. Sio ko e hā e meʻa ʻe mole ai, kapau naʻe siʻi ngalo, Ko e lahi taha ko e siʻi mātuʻa taʻeako. ʻA e mole ko e meʻalongo, ʻosi pē meʻa ia pea ʻikai ke nau ʻilo ʻenautolu ʻoku hoko mai kia nautolu, pea mole ai e fuʻu faingamālie pē. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia ko e pehē, ko e fē ʻōfisa kolo, ko e fē ʻa e nōpele, ko e fē ʻa e fuʻu kakai ko ena, ko e meʻa pē ʻa e nōpele pe ko e ʻōfisa kolo tā ki he meʻa. ʻEi, ko e motuʻa ko eni kuo mate, ʻoku ʻi ai hono ʻapi. Kumi ʻi mei, ʻoku ʻi ai tonu ke kumi e ʻea, ko fē ko, nau fengāueʻaki. Ko ia. ʻA e ʻōfisi fonua, mo e nōpele, ko ia, ke ngali ko e fonua lotu tautolu. Ko e ʻo e taimi ko ē ʻoku tau kuikui ai ʻo mono he tama kehe, ko e fai ia he kakai taʻelotu. Ko e fai ia he kakai te heathen. Ko ia. Mahino. Ko e taʻu eni meimei 200 e lotu ʻi Tonga, ʻoku kei fai pē kuikui mo e siosio kehe. Ko ia. Ko e foʻi meʻa ia ko ē ʻoku ou ʻuhinga ki ai. ʻOku ou ʻuhinga ko e, ke hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga ki ai ʻa Piveni. ʻA Piveni. Ko ia. Ē? ʻE anga fēfē mole ha ʻapi? Ko e siʻi mahalo ne moʻua ia. He foʻi taʻu pē taha. Oh my goodness. ʻA e fuʻu meʻa koloa naʻe tuku ʻe Tupou ʻUluaki maʻa Tonga. Kuo ʻai ke kiʻi taʻu pē taha. Pe ʻai ke mole pē ia. Ko e ʻuhinga ka tala ia pea mono ia ki he. Pe taimi ia kuo hū ai ko ē, ʻenau ʻū meʻa nautolu fakaeki nautolu pē ia. Ko ia. Pe ko e nōpele, pe ko e ʻōfisa kolo, pe ko e hū. Ha taha pē. Ko ia. Mahino, ko e taimi ia kuo hū ai ko ē foʻi meʻa ko ē ʻa e motuʻa ko ē mei meʻa, mei Vavaʻu. ʻOku ʻi ai fuʻu ʻinitāfihi ai. Ē? Telei fakasapasui ʻe nautolu foʻi meʻa. Puke mai motuʻa ko ia, ko e ngā ko ia ʻoku ne ʻai ke ʻinitāfihi e meʻa ko eni, ē, ko ia. Ko e tonu ke puke mai motuʻa ko ia. He moʻoni e motuʻa ia. ʻOua puke mai, meʻa, puke mai e motuʻa ko ia, ʻi ai moʻoni e motuʻa, fuʻu lahi ʻinitāfihi. Ē? Mo tele fakasapasui ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau kei meʻa ai. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau nofo ai ko ē ke tau pipiki ki he lao, pea tau fakatonutonu e lao. Ko ia. Mahino? He ʻoku maʻa pē haohaoa pē foʻi lao ia. Nice and clear. Ko tautolu pē ia ʻoku ʻikai ke nice and clear. ʻOku tau hanga pikoʻi e fuʻu meʻa. ʻA e lao. Ko e komeni eni e tokotaha ko eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ke tuku atu pē ke sio pē ki ai, ʻoku lele pē foki ʻeta polokalama ē Fale ʻAisi pea mo laku pē ki he kakai ke nau hū mai pē mo ʻenau komeni ke tau talatalanoa. ʻOku hangē pē haʻatau talanoa mo kinautolu. Ko e tokotaha naʻa ne pehē ko honau ʻapi Haʻateiho, ko e kelekele naʻe momoi. Pea naʻe mālōlō ʻene tangataʻeiki he 1989. Naʻe ʻikai ke ueʻi ia he houʻeiki Havea Tuʻi Haʻateiho, honau ʻapi. Pea toki lēsisita tofiua leva ia hono taʻokete, hono ongo taʻokete ʻi he 2018. Mālō ʻaupito hoʻomou kau mai ki heʻetau polokalama. Mālō ʻaupito e comment mai ʻoku fakafiefia, ʻa e lava ke tau. ʻA ia ʻoku ko hono moʻoni foki Fale ʻAisi ʻoku sio ko e houʻeiki eni ʻo Haʻateiho ʻoku mole pē, mālōlō ē, teʻeki ke lēsisita ʻoku teʻeki ke meʻa ia pea ne hold pē kelekele ʻo leva ke toki ʻalu atu e kau ʻea ʻo fai ʻenau ngāue ki ai. Ko e meʻa foki ia ko ē ʻoku meʻa. ʻOku ʻikai ko e kiʻi meʻa pē ko ena. Ko ia. Lau mano, lau afe he ʻaho e ʻū hū pē hena. Ko ia. ʻOku ʻai pē meʻa ia ko ē tama ko ē ʻo hao pē ia. Ko ia. Mole pē meʻa ia e tama ko ē. Mahino, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e tama ko ē mei Vavaʻu. Ko e ʻinitāfihi ia. Ko e sapasui ia. Ē? Ko ia. Ko e ʻalu atu ko ē heni, ko e ʻalu atu he falekai ʻo pehē mai, ʻoku hā hoʻo ʻota, ʻisa kompo, kompo ko e ʻuhinga ko e foʻi kiki ʻe tolu. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻA ia ʻoku haʻu fakasapasui, haʻu ai sapasui, ʻoku haʻu ai e meneisi ko e hā mo e hā. Ko ia, ko ia. Ē? ʻOku hū fakasapasui ia. Mahino, ʻetau ʻū meʻa ʻi Tonga. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku fai ko ʻetau feinga ke, he kuo ʻosi taʻu 200 e lao mo e konisitūtone ʻi Tonga. Tau feinga ke fakaleleiʻi. He ʻoku fakaʻofoʻofa pē ʻa Tonga ia. Ko e taʻe fakaleleiʻi. Ko e taʻe fakaleleiʻi. Ko ia. Mahino, Ko e he ʻoku lava pē ke tau amend e lao, ke tau hanga monomono e lao. Ko ia. Mahino. Pea hangē ko e meʻa ko ena, te sio ki he foʻi meʻa ko ena. Ē? Ko ia. Sio ki he foʻi meʻa ko ena. Ko e ʻinitafihi ia. Meʻa ʻoku ui ko e sapasui ia. Mahino? Ko ia. Ko ia. Ko e tui mahalo ʻoku mahino ʻa e foʻi konga ko eni he talanoa ko eni he konga ko e kelekele naʻa ke tokanga, naʻa ke mahuʻingaʻia ai. Ka ʻoku ou fēfē muʻa ke taki ʻunu muʻa ki ha foʻi kaveinga ʻe taha. Ko e ngaahi ko e meʻa fakafiefia maʻu pē foki ho taimi ko e maʻu ai ho taimi ke polokalama ai. Ko e ngaahi ke lava he ko koe foki ko hono lea moʻoni ē ko e meʻa ko e ʻinitafihi ia, ē? Faʻahinga meʻa pē lī atu ki he pulutousa te ne hanga pē ia ʻo laiki ʻo movete, maʻu ai ʻa e foʻi fakakaukau ke tau hoko atu ai. Ko e konga ko eni ko e taha ke kiʻi vakai ange, ko e ʻiloʻi pē foki ʻe Fale ʻAisi, ko e tuʻu ko eni ʻa Tonga, ko e fakapāti. ʻOku tukuakiʻi he tokolahi ia ko e, he ʻikai pē ke tuku ʻa e palopalema ʻa e kakai ʻi heʻenau nofo, mo ʻetau fesiosiofaki he social media, mo e fetāʻaki, ʻo kapau he ʻikai ke tuku ʻetau fakapāti. Ka tau foki pē ʻo ʻalu pē ko e foʻi kakai pē ko e kiʻi ha meʻa ko e pāti ʻa e paki, pe ko e pāti ʻa e hā, faʻahinga pāti, he? ʻA e PATOA, pe ko e pāti kehe, pe ko e meʻa pāti foʻou, kuo ʻosi toe fokotuʻu. Ko e hā hoʻo vakai ki ai? ʻE, Sylvester, hangē pē ko e talau ko ē kimuʻa. Ko ia. Ē? Naʻa ke ʻeke mai, pea ko e fuʻu meʻa tatau, ko ʻAmelika eni, Sylvester, taʻu eni ʻe 500 e fakapāti. Ko ia. Taʻu ʻe 400 ʻa e tuʻu e pāti ko e Temokalati. Ko ia. Tuʻu e pāti ko e Republic. Taʻu eni ʻe 400. Mo ʻenau kei fefusiaki. Ko ia. Mo e longoaʻa ʻaki. Mahino? Ko ia. Pea ko e meʻa ia ko ena, he ʻikai toe lava ia tuku ʻi Tonga. Ko ia. ʻUhi, te ke sio? Ko e kamata pē ko ē ke fai e ha meʻa ia. Kuo kamata hono fakaangaʻi, teʻeki ai ke fai e foʻi. Hangē ia ko e, teʻeki ai ke kamata ke lele ha foʻi fakakaukau ia. Kuo kamata fakaangaʻi ia. Pea ko ʻetau ʻatunga. Ē? Takitaha hamu ʻene meʻa, takitaha hamu. ʻO aʻu pē ʻo homo e fuʻu meʻa ki lalo, ʻo teʻeki ai ke fai ha ngāueʻaki ia. Ko ia. Hamu pē ia, ʻo toʻotoʻo kongokonga pē he ʻataʻatā loa. Teʻeki ke fai ha ngāueʻaki. Teʻeki ke fai ha ngāueʻaki, ē? Mahino? Ko ia, ko ia. Ka ke sio ki he meʻa mālie ko ē ki Tonga. Te ke sio ki he meʻa ko ē, ʻa e tama ko ena ko Feleti Sevele. Ko ia. Fai e felauʻaki mo e meʻa, mole puleʻanga, mole paʻanga, mole nō pehē, nō vale pehē. Ha meʻa fai, ngāue pē masiʻi ia. Ko ia. Pum, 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 ʻosi ʻa Nukuʻalofa. Fakalongolongo ʻa Tonga. Ko ia. Te sio he meʻa ko e tanu hala. Fakaangaʻi e kau tanu hala. Hopo hake tama ia, teu lavulavu ia tanu hala Tonga. Ē? Naʻa ke ʻosi ʻilo e meʻa ko ē ʻoku tala atu ka ko e meʻa ko ē. ʻUluaki haʻu pē Sione Papitaiso, tamai Sione Papitaiso. Tanu e hala. Haʻu ʻa Sīsū, tamai ʻe Sīsū, ko au pē ko e hala. Tala mai ʻe Sīsū, ko hoʻomo ō ki hēvani, ʻikai toe fai ha meʻa hēvani, ko e hiva pē. Lue he fuʻu hala kuo ʻosi valitā. Fetapatapaki e meʻa kotoa pē. Ko ia, ko ia. Ko e hala valitā ia. Te ke toe tala mai ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ha hala. Fakapapau ʻe fetapatapaki ʻa Tonga he hala, tā ko hēvani ia. Fakapapau ʻikai ke fetapatapaki he ʻaho ni, ʻoku heli ia. Ko ia, ko ia. Sylvester, ko e fuofua haʻu ki ʻAmelika ni naʻa ku haʻu ʻo tō ʻi Pago Pago. Ko ia. Puna mai mei Tonga ki ʻApia, puna mei ʻApia ki Pago Pago. ʻO tali ai ʻeku vaka ke u haʻu ki ʻAmelika ni, Pan Am. Ko ia. ʻUluaki meʻa pē naʻe fulihi ʻeku sio ʻi Pago Pago. Kiʻi motu siʻisiʻi pehē, ʻa e meʻa ko e hala lelei. Ko ia, ko ia. Fulihi ia ko ʻeku sio. Pea u toki haʻu ai pē au ki ʻAmelika ni, ʻikai ke toe ʻi ai ha mafuli ʻeku sio ʻaku. Ko ia. Ko e lalahi pē ʻū fale, pea lalahi ʻū hala, lalahi meʻa. Ka ko hono foʻi tanu, lele he ko e meʻa ʻeni he 1969. Ko ia, ko ia. Lele ʻi Haʻamoa kātoa, tanuʻi pikopiko hake he moʻui, kae toka lelei. Mahino? Taimi foki ko ia naʻa ke folau ko ē ʻoku ke kei single he taimi ko ia ʻoku ke fakaʻohovale hoʻo vakai ki he kiʻi pangopango, ē? Masi, Sylvester. Haʻu ko ia ʻoku ou kei single. Ko ia. Hangē ko hoʻo lau. Ka ko e manavasiʻi ʻe toe hoko atu ʻeku talanoa, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻoku hangē kiate au te ke tuki mataʻu. Ka naʻa ku haʻu ko ia ʻoku ou kei haʻu ʻo takatakai taʻekofu holo pē he pangopango. Ko ia. Manatuʻi ko e pangopango ʻoku ʻikai ke nau saiʻia he kofu, ē. Ko ia, ko ia. Ka ko e kiʻi fonua fakaʻofoʻofa. Ko e hangē ko e lau ko hēvani pē, nau kai e meʻa kotoa pē ʻoku kai ʻe ʻAmelika ni, ʻoku ʻi pangopango. Ē? Ko ia. Pea haʻu e ke tau kāinga mei Tonga, lave ai. Tau lave ai. Ka ko e meʻa ko e hala. Hala, ko ia. ʻAu, te sio ai ki he kehe ko ē ʻa e meʻa, ʻa e ʻalu ʻa e hala, tā ko e hala ē ke meʻa ke toka lelei. Ko ia. Ko e hā e paati fakapolitikale ʻi ʻAmelika naʻa ke poupouʻi lahi taha? He ongo paati, he Republican mo e Democrat. Ko naʻa ku fuofua haʻu ʻi heni, Sylvester. Ko e, manatuʻi ko e haʻu, ko e te haʻu ko ē mei Tonga, ko e te haʻu pē ʻo ʻalu ki he Temokalati. Tokua ko e meʻa ia ʻa e paati ia ko ē ʻa e tuʻutāmaki, ʻa e kau masiva. ʻE Temokalati. Ē? Ko ia. Pea u ʻalu au mo hoku finemotuʻa ngāue he fuʻu milionea. Ma tauhi hono finemotuʻa. Ko ia. Ma tauhi e finemotuʻa, pea ma nofo pē hona ʻapi. Talamai he motuʻa, ʻAisi ko e hā koe? Pea u talaange, ko au, ko e Temokalati au. Ko e ʻilo pē, masiva, ʻoku ʻikai ke. Ko ia. Sio pē motuʻa, talamai motuʻa. Ko ʻenau ō mai ko ē ʻo ʻofa atu kia koe. ʻA ia mo e, ʻoku ʻi ai hanau paʻanga. Ko e ʻikai ke u ʻilo, ʻikai ke u tui, ʻikai ke u ʻilo au ki ai. Talamai motuʻa, ʻikai ke ʻi ai hanau paʻanga nautolu. Ko e ʻiloʻi naʻa mau ʻofa mai te ngaahi ē, te nau hiki e tax. Ko ia. Ē? Ko ʻenau hiki ko ē tax, ʻo fai ʻaki ʻenau ʻofa ko ē ki he kakai masiva. Ko ia. Talamai motuʻa, ko e meʻa ʻoku lahi ai e tāmate ʻi ʻAmelika ni. Nau nofo pē fale maʻamaʻa, kai pē ai, ʻikai toe ō fānau ʻo ako, fakatau toupi, tau fana. Ko ia. Ko e ngāue Temokalati. Pea kuo toʻo ia, ʻoku ke ʻilo e paʻanga ko ē ʻoku nau ngāueʻaki, ko e toʻo mei hoʻo tax. Ko ʻenau ʻilonga pē haʻu ko ē Temokalati te nau hiki e tax. Ko ia. Sylvester, ʻosi hiki e tax. Talu ʻemau nofo mai mo Tulamu. Ko eni kuo ʻosi hiki e tax. Sēniti ʻe 20 ʻa e kesi ʻi heni. Ko ia. Hiki e piveni. Toe ʻoange haʻane fuʻu faʻahinga meʻa ʻaʻana, fuʻu faʻahinga idea ʻaʻana. Ko ia, ko ia, ko ia. Naʻe manatuʻi e lea ko ē ʻa Bush, ʻene hanga ko ē tala ki he kakai, "Read my lips." And then we're gonna raise the tax. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ia ʻa e kau Temokalati ʻoku fai. Ko e hiki e tax. Pea palōmesi mai motuʻa ko ē heʻikai te u ʻai. Read my lips. Heʻikai ke u hiki. Ko ʻene haʻu pē ko ē palesiteni, ʻalu ē. Hiki tax ia. Because the money, the money right there. Ko ia, ko ia. Paʻanga ia fonua ni ʻoku maʻu mei. ʻOsi hiki e tax ʻe Biden. ʻE Biden. Ko ia. Ko e ʻiloʻi ē, ʻoku nofo heni. Talu e palesiteni ʻa Siana, te pē ke u sio au haʻane lea. Ko e ʻalu atu ki loto fale, ʻoku ʻi ai e finemotuʻa ʻoku sio, ko u tāmateʻi e TV. ʻIkai ke sai au ke fanongo he leʻo ʻo Biden. Ko ia. Ē? ʻOku ke Republican koe he taimi ni, ē? Ē? ʻAi, ʻoku ke ʻalu leva koe he taimi ni mo Republican. ʻOku, kātaki. Ko e taimi ni ko Republic au. Ko ia. Ē? Ko ia. Republic, ʻoku ou poupouʻi au Republic. Ko ia. Ka talamai hoku finemotuʻa, ʻō, ta ʻalu ai meʻa taua Republic. Ka ʻoku ma Republic maua. He taimi ni, ʻikai ke ma toe Temokalati maua. Ē? Ko ia. Ko ia foki ha meʻa ia talamai ko te ʻalu au, toe ʻai ha meʻa. ʻIkai ko te foʻi pehē pē, ko Republic. Pea ko te nofo ai pē ʻata ia. Ko ia. Ko e meʻa pē ʻoku toki ʻaonga ko te fili, te ʻalu ʻo fili ki ai ko hai ʻoku. Ē? Ko ia. Ka ʻikai ke ha fuʻu big difference fēfē. He ko ʻAmelika ni ia, they have money, they have everything. ʻE fai pē fetōʻaki e kau palesiteni ia, ka ko e meʻa ko ē ke langa ki he vavā, mo e langa moʻui e kakai, mo ʻoku ʻikai ke holo ia ha taimi. Mahino, ʻuhi ko e tax, ko e tax mo e meʻa, oh, they have money. Ko ia. To do it. ʻE Fale ʻAisi, ko e ngaahi paati fakapolitikale foki. ʻA ia hangē ko ena ʻoku ke anga ai ʻAmelika na, ko e Democratic pea mo e Republican. Ko ʻenau fakahoa ko ē ki Tonga, ko e ngaahi paati fakapolitikale foki muli ni. ʻOku ʻi ai leva ʻenau faʻahinga, ʻoku tau ui ko ē ko e policy, ē? ʻOku ʻi ai leva ʻenau policy ʻanautolu ia, ko hai, pea fakafalala leva ai pe ʻoku nau ʻi he mataʻu, pe ʻoku nau nofo he hema ʻi he tuʻu fakapolisi. Ki he taimi ko ē ʻoku nau ō ai mo ia ki he puleʻanga. Ka ʻoku tautolu foki Tonga kuo ʻosi lahi ʻetau paati ai, ka ʻoku teʻeki ke tau ʻilo tautolu pe ko e hā e feituʻu, pe ʻoku tuʻu mei he hema, pe ʻoku tuʻu mei he mataʻu. Ka ʻoku talamai pē he kau tama, ʻoku ʻikai ke fuʻu fiemaʻu e meʻa ia ko ia he ʻoku teʻeki ke ʻi ai haʻatau lao pehē ʻatautolu ʻi Tonga. ʻA ia leva kapau he ʻikai ke fai ha fakapaati ka tau ʻalu tāutaha pē ki loto ʻo toki fili ai e puleʻanga. ʻOku fēfē hoʻo vakai ko eni ki he fokotuʻu ko eni ko ē ke toe fakafoki pē ʻa e fili ko ē palēmia ia ke fili pē ia ʻe he tuʻi. Ko e fokotuʻu eni ʻoku talanoaʻi ʻaupito he. Ko e fehuʻi foki ʻoku fai. Ē? Ko ia. Pe fēfē meʻa ko ia. Naʻa tau ʻosi kole, pea tau ō, pea talamai he tuʻi. Tupou nima, ē? Go ahead and do it. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe naʻe aʻu hono, ʻoku ou tui pē au naʻe aʻu ʻene fakatapu mo ia. Ko ia. Ko e lea totonu ʻoku ou ngāueʻaki. ʻEne ʻAfio, naʻa ne ʻafioʻi ʻe ia. Te tau humu tautolu he meʻa ko eni. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻE pehē pē, haʻu hoʻo foha fakaangaʻi au. Masi, vale moʻoni, ko koe. ʻOku ʻikai tonu ke ʻai e meʻa ko ē, fafumili mo e meʻa ko ē. Pea haʻu, haʻu koe ʻo taki e meʻa. ʻOku ʻikai ke ne ʻatu ko taki. Ko e sifa atu, ko e sifa. Ko ia. Mahino, pehē tofu pē meʻa ko eni. Tau fakaangaʻi e tuʻi, pehē mo pehē mo pehē. Pehē mai tuʻi, haʻu, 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 come, come here. He. Haʻu mai naʻa tau sio ki ai. Ē? Te tau kei nofo ai pē mo e fuʻu meʻa ko ia. Kuo ʻosi atu pea kuo tau sio tonu hotau mata ki ai, Sylvester. Ko ia, ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻetau ueʻi, ʻoku ʻikai ko haʻatau, tau feinga heuʻi e siupo ke mata, ʻalu hake ʻa lalo ki ʻolunga. Ka ʻoua tuku pehē ai, pehē ai e meʻa ia ʻe fokotuʻutuʻuna ai. Mahino? Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku tau fai ko eni ko e filioʻi ha meʻa, ko e ʻoku tau sio tonu hotau mata ki ai. Pea tau ʻosi ʻiloʻi ai, meʻa ko e fakapaati. He ʻikai, ko eni ko e fuʻu taʻu eni ʻe 400 ʻAmelikani. ʻOku nau kei longoaʻa mo e fefusiaki. Pea meʻa ni ʻai ki puleʻanga siʻisiʻi pehē. Sai ʻa Tonga he ʻoku lahi ʻa ʻAmelikani ʻoku lahi paʻanga pea lahi mo e meʻa ke fai ʻaki ʻenau. Ko Tonga, ko e fusi pē tō ki tahi ē, tō ki tahi ē. Ko ia. Mahino? Pea ʻoku hangē ko e lau ko e meʻa ʻoku tahi mei hē, vai mei hē. Ko ia. Ko e foki ke hanga he ta kau muimui foki ʻo ʻiloʻi e Fale ʻAisi. Ko e fuʻu lolo ʻa Halaevalu ko ē. He ka ʻoku nau fakakata mai kau tama mei he tafaʻaki he nau komeni mai ʻo, meʻa ko ē ke ʻilo kau tama ko e fuʻu vavaʻu ko ē Fale ʻAisi ē. Ko e, masi, ʻo hangē ko e lau, ko au ko e Mesopotōmia mo e Selikō. Ē, ko au ko e fuʻu vavaʻu. Mix, ē? Ko ia. Ko e fuʻu kolo ko ʻUtui. Ē? Ko e tama eni mei ʻUtui. Pea ʻoku ʻi ai e fuʻu konga ki he kiʻi kolo ko Mangia. ʻOku ʻi ai e kau hingoa ai ʻa mautolu ʻi Mangia, ko e Fāinga. Ko e ʻAhau. ʻOku kei tauhi pē ia ʻi Mangia. Ē? ʻOku konga ia ʻe taha. Ē? Pea ʻoku ʻi ai e konga ʻe taha. Ko ʻeku faʻē mei Hōfoa. Kui, ʻeku kui mei Hōfoa. Ko e fefine ia mei Hōfoa. Faʻē Hōfoa, ʻeku kui. ʻA e faʻē ʻeku tamai mei Hōfoa. Ka naʻe tamai ia ki he ʻUlukālala. Ko e hingoa e fefine ʻIlaisane Fatafehi ʻo Loto Lapaha. Fuʻu hingoa fakaʻofoʻofa pehē, ko e hingoa ia ʻa mautolu. ʻOmai ʻo ʻai he fuʻu loto vao ʻi Hōfoa. Ko ʻeku kui ia. Mahino, ko e ʻomai ia mei Niukasa. Pea ko e fānau ko ē ʻa ʻIlaisane Fatafehi ʻo loto Lapaha. Naʻe ʻomai kātoa hono ʻū hingoa mei Niukasa. ʻI ai e tama ia ko Sione, ko Halafihi ʻo Vavaʻu Lahi. ʻI ai e siana ko Sione Kulī Haʻapai. ʻI ai e ʻū hingoa ia, ko e ʻū hingoa kātoa mei Niukasa. Ko e hingoa mautolu. Ko hoku Vavaʻu ia. Ko hoku Vavaʻu ia. Mahino? Kili Vavaʻu eni. Mahino? Ko e Vavaʻu eni naʻe ʻuma Haʻapai mo Vavaʻu eni. Mahino? Ko ia, ko ia. Ko e lea ʻoku fēfē, mou kātaki. Ko ia. ʻE fanga kui naʻa nau aleaʻi pea nau luluʻi ʻa Tonga. Ko ia. Mahino? Ko ia, ko ia. Pea ko e fuʻu Vavaʻu eni, ʻoku lea atu ko eni. Palaisi, ko e taha. Ko e ʻū tui. Ko e taha eni ʻoku ne talamai foki e kakai. Ko e, ʻoku ʻaonga e kau kanititeiti Fale Alea ke ʻomai ha kakai ʻoku nau lea, ʻo hangē ko Fale ʻAisi. Ka ko e ʻeke mai eni he taha pe ko e hā ko ē ke ke fakakaukau ai ke toe foki pē ʻo kiʻi ʻaliaki naʻa, toe meʻa pē he taʻu ni ʻoku kei taimi lelei pē. Mālō, mālō, Sylvester, faifai pea ke aʻu ki he fehuʻi ko ē. Fai fehuʻi ko ia, ē? ʻOi, tau mo tuʻa ʻi pate mo. ʻOu. Ko ia. ʻOku ke ʻilo e meʻa ʻoku ʻikai ke u lele ai. Sylvester. Ko ia, ko ia. Ko hoku vāhenga, vāhenga ono. Ko ia. Ko e tama ko Poasi Tei. Ko ia. ʻIkai ke u loto ke u ʻalu ʻo maumauʻi e lele ʻa e masiʻi. Masiʻi. Ko ia. Ka ne ʻikai ia, ʻalu ʻa Fale ʻAisi ʻo lele. Ke nau ʻai pē kiate au, ʻosi mahino pē kiate au te u katuni. He ʻikai ke au, ka te u ʻalu ʻo lea. Pea ka lea kapau te u lea ʻi Tonga, ka ha tama ia te ma malanga maua ʻi Tonga. Mahino? Ko ia. No. Ē? Ka ko e meʻa ai, ʻoku ʻikai ke u loto ke maumauʻi e tamasiʻi ko ena ko Poasi Tei. Ko ia. Ko e ngāue e tamasiʻi ko ia. ʻOku hangē ha mapaki ko ha fetuʻu ʻesiafi. ʻOua. ʻAlu e fetuʻu, ʻo aʻu ki heʻene tō kelekele. Mo te sio ki he mofisi ko e fetuʻu. Ko ia. ʻOku pehē e tamasiʻi ko eni. Ē? Tau sio ʻene ngāue he lotu. Tahi kehe atu. Ko ia. Kuo ke sio ha minisitā ʻi Tonga he ʻOtu Tonga, kuo fai lautohi fakasāpate. Sylvester? Kuo ke sio, fai lautohi fakasāpate. Ko ia. Malanga, lotu fehuʻi, malanga. Ko ia. Fai hiva he siasi. Ne fakalele ʻene fuʻu potungāue meʻatalavou. Ko ia. Fakalele pē ako. Pō ako he ʻaho ʻe tolu. Nau fakamole e vahe ono 500 he uike. Ko ia. Ke ʻomai e fuʻu kau faiako mei Tonga High School. Ke akoʻi e vahe ono. ʻA e meʻa ko ē ʻoku tau fakaʻamu ki ai, ke poto e fānau, ke nau ʻiloʻi honau hala, ke mavahe mei he ʻaisi, mo e drugs. Ko ia. Fai he tamasiʻi ko eni. Pea meʻa ni te u toe ʻalu atu ke ʻalu ʻo maumauʻi e lele e tamasiʻi. Ko ia. Kapau te u lava ʻalu ʻo lele mei ha feituʻu, te u lava. Te u ʻalu au. Ko ia. Mahino, ʻoku ʻikai ke u tokanga pe te u lele pe ʻikai. I don't care. ʻOku ʻikai ko haku ʻalu au, ko haku ua kaingako, ke fai ki Fuaʻamotu, ke fai e ua kaingako ke puleʻanga. No. ʻOku ʻi ai pē kiʻi sēniti te u moʻui ai ʻo aʻu ki heʻeku mate. Ko ia. Mahino? Ko ia. Ka ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke u loto au ke maumauʻi e meʻa. Ko e tama ko eni. ʻOku ʻi ai ʻene fuʻu polokalama tanu hala e vahe ono. Kamata mei Houma. Ko ia. Ē? Ko e ʻilo pē au ia he ʻikai taʻe ʻi ai ha kakai ʻoku nau fakaanga. Ka mou sio ā pē te mou maʻu ha minisitā. Minisitā ʻo Tonga, kuo fai lautohi fakasāpate. Kuo ne maʻu ha loto māʻulalo. Tekeʻi, hukeʻi e takapau kae totolo mai ai. Ko ia. Mahino? Ko ia, ko ia. Ko e tama ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke u loto au ke maumauʻi siʻi ngāue e tamasiʻi. Ko e kau meʻa ko eni, ko e kau meʻa pē naʻe poto ʻi hopo. Naʻe ʻi ai ʻene tamai naʻe, hono ʻangikolo naʻe toketā. Naʻe ʻi ai ʻene ʻaniti naʻe nurse. Mahino? Ko ia. Ko ʻene tamai e tama ko eni, naʻe faiako. Mahino? Ko ia. ʻEne ongo mātuʻa naʻe fai lautohi. Pea te tau, ʻoku ke ʻiloʻi ʻa Trump. Ke ʻiloʻi ʻa Trump. Ko ia, ko ia. Tupu hake he fonua hua huhu mo e hone. Fonua ko eni. Ko ia. Fonua drugs mo e ʻaisi. ʻIkai pā e ngutu ʻo Trump ki ha uaine pe ko ha uasike. Fonua ko eni. Aʻu ki heʻenau maʻu kava ʻi māmani, ki he ngaahi fakataha mo e meʻa. ʻIkai ke pā ki ai e ngutu ʻo Trump. ʻOku pehē e tama hōfoa ko ena. ʻOku ʻikai inu, ʻoku ʻikai ifi. ʻAlu hake ʻene fānau, ʻikai inu, ʻikai ifi. Ko ia. Ko e faʻahinga mōtolo ia. Mo e faʻahinga kakai ia ʻoku tau fiemaʻu ke hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga ʻo Tonga. Ko ia. Mahino? Ko e ki tala ʻeku lelei mo e meʻa. Ka mou sio mai moutolu ʻoku ou hā mo hā au. Ko ia. Ko e tamasiʻi ko ē. Tupu hake. Tupu hake mo ʻene fānau. Pea ʻoku ne akoʻi ē. ʻOku pō ako. ʻOku hā. ʻOku hā. Meʻa kehekehe ki he vāhenga. ʻOku ke ʻilo ʻa Hōfoa. Ko ia. Ko e fuofua ʻapiako naʻe langa he ʻo Tonga. Kau ʻa Hōfoa hono fuofua langa e ʻapiako ko ia. Kau ʻa Hōfoa he fuofua tuʻu ai e ʻapiako. ʻAsi he hisitōlia. ʻOku ke ʻilo e fuofua temipale naʻe langa ʻi Tonga. Ko e tā e ʻakau ko ia naʻe tā mei Hōfoa mei Loloa. Ki feituʻu ʻi Hōfoa ko Loloa. Naʻe fetukulalo he kau Hōfoa. Ki Kolomotuʻa, ko e fuofua kiʻi fale lotu naʻe langa ai. Ko ia. Hanga kau Hōfoa ʻo. Naʻe poupou e kau Hōfoa kia Tupou ʻUluaki. Kau Hōfoa naʻa nau langa e ʻāpiliki ko ena ʻo Palasi. Fetuku mai makapunga ko ena mei tahi. Fetuku mai kau Hōfoa tanu ʻaki e meʻa. Naʻa nau poupou kia Tupou ʻUluaki. ʻI he siasi, ʻi he fonua, ʻi he puleʻanga. Ko ia. Pea ʻoku ʻalu hake pē kiʻi tama ko eni, muimui he meʻa tatau. Pea ʻoku ne maʻu e tāpuaki. Mahino. Pea meʻa ni te ke toe tala mai, ke u ʻalu. Ko ia. Faleʻasi, ko e kiʻi fehuʻi eni kuo ʻomai he taha ko eni. Mālō ʻaupito Mauhokimoana ʻa e poupou mai ki heʻetau polokalama. ʻOku tokolahi pē kakai, Faleʻasi, ʻoku nau fakamālō mai, ʻoku nau fiefia ʻaupito he fanongo hoʻo polokalama. Ko e kiʻi fehuʻi eni ia kuo ʻomai he taha ko eni, ʻoku ne pehē, ko Boss Tei foki ʻa e fakafofonga ko ia mo e minisitā pea mei Tongatapu, Tongatapu 6 foki ia. Tongatapu 6, ne pehē ʻe ia ia naʻe hū foki ʻa Boss Tei ia, naʻe tauʻatāina. Pea ʻalu ia puleʻanga he PATOA, pea toe he, talamai leva he taha ko eni, maumau ʻene ngāue lelei ka naʻe heke ia mei he PATOA ʻalu ia. Sāpesa! Wow. Sāpesa! Ko ia. Kuo tau pāhia he foʻi lea ko e heke. ʻĪ, ko ia, ko ia. Ē? Ko ia. Sāpesa, naʻa ku ʻalu ki Tonga lele, pea talamai ke u ʻalu kia ʻAkilisi. Ko ia. Ka ʻalu kia ʻAkilisi. ʻO naʻa ku masi, ko au ko e motuʻa mei ʻAmelika, ko u haʻu ke u kiʻi lele. Ko ia. Pea talamai ʻAkilisi, ē, sai, sai, ʻalu, ē, ʻalu fakahinohino mai ki he kau tama ke ō ki he ʻapi ko Tuʻi Uatā, ʻi ʻolunga ʻoku ʻi ai e meʻa ai. Ko ia. Pea u ʻalu mai ke hū ki loto, ē? Ko ia. Ke u sio ke u. ʻAlu atu ia tā ko ʻoku ʻai, ʻosi maau pē meʻa ia, ʻo naʻa ku tama ʻanautolu. Ē, pea u ʻalu atu ai ko ē, pea ko e ikuʻanga ʻene u lele fakapaati, lele pē au ia. Ē? Ko ia, ko ia. Ka ko e ʻilo e meʻa ko ē ʻoku ou sio ki ai ʻuhinga ko e heke. Ko ia. Sāpesa. Kapau naʻa ku ʻalu kia ʻAkilisi, pea fakalele au ʻe ʻAkilisi ʻo ʻalu ʻo hū ki loto. Ko ia. ʻOku ke ʻilo ʻeku hū pē ki loto, te u heke au. Ko ia, ko ia. Mālie, mālie tama ē. Sāpesa, he ʻikai ke u ʻilo ia tama ko ē. He ʻikai ke u ʻilo ia fuʻu meʻa ko eni, taumuʻa ke uto kovi atu ki he tuʻi, mo e puleʻanga, mo e meʻa. No, no. Ko ia, ko ia. Ko e feinga pē au ko ha meʻa ke tō ki loto he ko ʻAkilisi pē taha te ne lava fai kuo toka muʻa ʻene meʻa naʻe fai ki he kakai. Ko ia. Pea kuo tui e kakai ia ki ai. Pea ko e toe foʻi meʻa pē fai ka ʻikai te te hū ia ʻAkilisi. Ke te heke ki loto. Te toki tō ki loto, pea te toki heke ai. Heke kita ai. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku sai pē ia, ʻoku sai pē heke ia. ʻAi, ʻai ke heke, ʻai ke heke. Ko ia. Fale meʻa ko Tau ki falekoloa. Saiʻia finemotuʻa ia he ō he falekoloa he. ʻOku ou saiʻia au, te mau laki ō ki he falekoloa, ʻoku ou saiʻia ai ke fai mo fakatōtō ke hū ki tuʻa ke ma ʻalu ki falekoloa. ʻUhi ka ma toki heke hake he fale ko ē ʻoku ou saiʻia ai. Ko ia. Kumi hoku sū, kumi ʻeku hā, mo e hā, mo e hā. Ko ia. Ē? Mālie ʻaupito. ʻA ia ko e tuʻu ko eni, ko e ta foki mai kia Boss Tei. Ko e tuʻu ko eni ʻa Boss Tei, hoʻo fakafofonga ko eni, ʻoku ke ʻuhinga ai, ʻoku ʻikai ke ke toe fie ʻalu ʻo fili Fale Alea, ko e ʻuhinga ʻoku fuʻu maʻongoʻonga ngāue ʻa e fakafofonga pea mo e minisitā lolotonga, Boss Tei. ʻA ia ko ʻene tuʻu, ʻoku ʻi ai pē mo e kau candidate kehe ia he fili ko eni ʻoku ʻamanaki atu ki Nōvema. ʻUhinga eni he vāhenga Tongatapu 6. Ko e hā hoʻo sio ki ai, ʻe ʻi ai ha taha ʻe ofi kia Boss Tei pe ʻikai pē ke, pe ʻe kei māʻolunga ngāue ʻa Boss Tei. Ko e kakai foki ʻoku takitaha moʻona pē hono fili. Ko ia, ko nautolu pule. Ko e ʻū meʻa ko ena ʻoku fakamatala atu. Ko ia. Hanga folahi mai kau fakalealea ʻo Tonga. ʻOku ʻi ai ha tama heni ʻe ofiofi ki he meʻa ʻa Boss Tei. Boss Tei. Ko ia. Mahino? Ko ia. Ko ia ha taha ko minisitā ko ʻalu ʻo fai lautohi fakasāpate. Ko ia ha taha ko lotu fehuʻi. ʻIkai ke inu, ʻikai ke ifi, ʻikai ke feʻauaki. Ko ia. ʻOku ʻikai ke hā mo ha, lele pō ako, ʻoku lele. Lele ne fuʻu kini tomuʻa, kini takai he fuʻu mīsini. Ko ia. Pea ʻoku toe ʻi ai e fuʻu ngaahi palau ia ʻa vahe ono. Palau ʻe ua mo hono tisi. Ko ia ʻoku fie ngā, ko e taumuʻa e tamasiʻi, ke taʻaki e tuʻutāmaki. Ko ia. He vahe ono. ʻOsi langa foki mo ʻenau holo faka-community e kakai fefine ʻe ua. ʻA Tongatapu. Mālō, mālō hoʻo tala mai mese. Sia ke mahino. Ko ia. Sia ke hoʻo mahino. Pea te ke tala mai te ke fili ʻa Boss Tei. Ko matai foki ko Tongatapu 6 mo au he taimi ni. ʻOku ke Tongatapu 6? Ko ia, ko e ngaahi te u kau mo e fili ʻa Tongatapu 6 he taimi ni. Sia ke mahino. ʻOua, ē? Ē? Boss Tei, ē? Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau fiemaʻu ki he kakai. Ka ʻoku ʻikai ko e vahe ono pē. Ka ʻoku sai fakalūkufua ki he moʻui ʻa e Tonga. Ke hoko ʻa Boss Tei ko e role model. Ko ia. Ko e faʻifaʻitakiʻanga ia. Mou sio ki he kolo tauhi e maʻa. ʻE fika ʻuluaki pē hoʻo foa ia tau mei ʻanepē. Ko Puke, ko Siotoutai, ko Lakepa. Fanga kiʻi kolo ko ia. Ko ia. Mahino? Pea ko e meʻa ni te tau sio kehe mei he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Seves, ʻa Boss Tei, ē? Boss Tei. Ko ia. Mahino? Ē. Ka ko e fakamālō kia koe. Ko ia. Hoʻo hanga ʻomi e ʻū meʻa ko ena. Hangē ko hoʻo ʻomai ko ē ʻa meʻa. ʻA Piveni. Ko ia. Ia. Ko e ngaahi fai lelei ia ʻoku ʻomai ʻe Piveni. Ko ia. Ko e ngaahi ko hoʻo polokalama. Ko ia. Ē? Ko e meʻa naʻa ku telefoni atu ki Haʻalalo ʻo talanoa mo e fāmili ai pea naʻe tala mai he fāmili, lolotonga tanu mai ʻenau fuʻu hala, kātoa fanga kiʻi hala mutu, hala hake ʻi fē, kolosi hake ʻi fē. ʻAlu hake e tanu mo e meʻa, lolotonga tanu ʻaupito ia, haʻu ia ko ē, ʻalu naʻa toki houma. ʻA ia ko ʻeku sio atu ko e ngāue lahi ia ko ē. ʻA e fakafofonga ko eni ʻoku ke talanoa ki ai ʻaho ni ē Fale ʻAisi ē. ʻOku ʻi ai kiʻi fehuʻi hena ʻoku ou hanga piniʻi atu he, Tioni mo ʻetau lava. ʻOku ʻi ai fehuʻi hena ʻoku ou hanga piniʻi atu ē Fale ʻAisi ke kiʻi vakai pē ki ai ko e fehuʻi ko eni ko e, ʻoku kaveinga kehe ia mei hoʻo fakafofonga. ʻA ia ʻoku ou tui kuo ʻosi mahino ʻe he kāinga ʻa e lelei pea mo e ngaahi poini lalahi ko ē ʻoku ke hanga ʻo tuʻuaki mai, fekauʻaki mo Boss Tei. Ka naʻe ʻuhinga foki e taʻafe ʻetau ki ai, ko e taʻafe ko e fehuʻi mai, pe ko e hā ʻoku ʻikai ke ke toe fie ʻalu ai ʻo kiʻi ʻaliaki Fale Alea, pea ta ʻalu ai ko ē ki he fakafofonga ko eni ʻo Tongatapu 6. Ko e kiʻi fehuʻi ʻoku pehē, kiʻi ʻeke ange kia Fale ʻAisi pe ʻoku hao e kakai he puleʻanga ʻi he maʻu e faitoʻo konatapu. Ko e kiʻi fehuʻi ena ʻoku, ʻa ia ʻoku talanoa tokotaha ko eni ki he faitoʻo konatapu. Ko e palopalema lahi ʻaupito eni ʻoku fepaki pea mo hotau kāinga ʻi Tonga. Pea ko e palopalema ko eni ʻoku ʻikai ke aʻu ia ki he taimi mahalo ʻikai ke ʻiloʻi he tokolahi pe ko e hā e meʻa te fai ke toe lava fakasiʻisiʻi ʻaki e ʻaisi. Ko e niʻihi kuo nau campaign ʻi loto Nukuʻalofa, campaign ʻoku nau laka he hala mo e teunga mo e falani, ʻo tohi ai ke tokoni ke taʻofi ʻa e faitoʻo konatapu. Ka ko e fehuʻi ena Fale ʻAisi, fai pē haʻo kiʻi talanoa ki ai, ʻoku ou tui ko ʻeta kaveinga fakaʻosi pē ia pea ta feʻunga leva he ʻaho ni. Mālō ʻaupito, Sylvester. Ko e, ko ia, te u fua ʻaki pē fonua ko eni. Ko ia. Heʻikai ke u tala atu ʻe au ʻa e kakai ʻa e meʻa, ka te u fua ʻaki ʻa e fonua ko eni, ʻAmelika ni. ʻAmelika ni, ko e kau topu ʻo ʻAmelika ni, ko nautolu nau hū mai. Ko ia. ʻA e meʻa mei Colombia, Mexico, ko nautolu nau hū mai. Ko ia. Ka tautefito ki he kau Temokalati lalahi, mo e kakai big shot. Kakai ʻoku nau hū mai meʻa ko eni. Ko e meʻa ko ē ke he kuo ʻilo ki he kakai, ʻe faingataʻa leva Tonga ia ke hangē ke clean up. He kuo ʻosi ʻilo ia, toe lavea pē mo Tonga ia ʻū meʻa pehē. Ko ia. Ka ko e ke fie lave ki ai, ka ʻoku ou ʻilo ʻoku lavea e kakai lalahi ai. Pea ko e meʻa ia ʻe tuai ai. Ko e ʻuhinga ko e lavea, ko ia e kakai lalahi ʻoku lavea he meʻa ko eni. He kapau ʻoku fakamaʻa ʻolunga, pea faingofua leva ke fakamaʻa lalo. Ko e foʻi meʻa pē te tau fai ko e fusiʻi e lao. Ko ia. Hangē ko hono fusiʻi ko ena lao ko ena meʻa. ʻAi e lao ko ena leta mo e meʻa, ʻai e mamafa ʻaupito ʻaupito. Ko ia. Mahino? Ko ia. Heʻikai, ʻikai. Ke fusi. Tala mai ange kapau ʻe tala he letiō. Tala mai ʻe toe ʻi ai ha taha fakatau toupi. Kapau ʻe maʻu, pea tautea mate. Ko ia. ʻE toe ʻi ai ha taha, ʻe toe ʻi ai ha taha ʻe toe fakatau toupi. Pea fakahoko totonu e meʻa. Ke tau sio ki ai, ke mate, ko ʻene mate pē ha tokotaha pe ko ʻene maʻa ia ʻaisi ʻi Tonga. Kae heʻikai ke lava. ʻUhi, he te tau ʻai pē lao, ʻuhi ʻai ke mate, ko e hā e kiʻi meʻa ko ē ke, pea ko ʻene ʻoatu ngāue. Te tau ʻalu tautolu he lahi ange, pea ʻalu ke meʻa. Kae ʻikai ke fusi ha lao ke mālohi. Pea fefeka. He ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai e kau Tonga. Ko e ʻomai ko ē kau Tonga ʻo sio ki he foʻi loka matapā, ʻuluaki lululu ia. ʻO, foʻi meʻa ko eni, ʻomai pē meʻi masi ia. ʻO monoʻi he meʻa pea ʻohovale pē kuo homo mai. John? Ko ia. Ē? Pea ʻoku tonu ʻo pehē ʻenau meʻa ʻanautolu. Ko e ʻai ko ē kiʻi meʻa ia ʻo lulululu siʻisiʻi, ʻe ʻi ai pē hono ʻai. Ko hono meʻa ʻana tataha foʻi luluʻi, ke ʻoua naʻa toe. Fusi e lao ke fefeka ʻaupito kae ʻoua naʻa toe ala ha taha ki ai. Ē? Ko ia. ʻO atu, ko hono ʻai pē ʻona ia, Fale ʻAisi, ko e hangē ka lau ka. Ē, Sylvester, extreme. Ko au tau fie taʻofi e meʻa. Fusi e lao, ʻana tataha e lao ke fefeka taha. Ko ia. Ē? Ē? Ka hā meʻa ko ai ai e ia mo e, ʻikai. Ē? Ko ia. ʻIkai. Fusi e lao ke meʻa, ʻana tataha ki he mālohi taha. Kae ʻosi ia. Ko ia. Ko e tui mahalo Fale ʻAisi ko e ngata ia ʻeta polokalama ko ē. ʻAho ni te u ʻoatu pē kiʻi taimi ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta polokalama, ko e ʻuhinga ka ta feʻunga ʻeta polokalama he ʻaho ni. Ka kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fanongo heʻetau polokalama, tau fononga mai ko eni ʻi he houa ko eni kuo ma polokalama ai mo e pulutousa, mou ʻosi anga maheni pē foki ki he pulutousa, pea ko e ʻuhinga pē ia naʻe fakahingoa ai e kiʻi polokalama ko eni ʻa Fale ʻAisi ko e pulutousa. Ko e ʻuhinga ia ke ma nofo taha maua mo Fale ʻAisi ki ha faʻahinga meʻa. Ko e hā pē meʻa ko ē ʻoku ʻalu hake he taimi ko ia ʻoku ma pato e pulutousa, teke, ʻano teke lele. Pea ko e ʻuhinga ʻe pā e vaʻe fanga kiʻi meʻalele kehe. Ka ko e meʻa ke ma pulutousa ʻa maua, ʻoua. Te maua ʻo holoki. ʻE, Timausa. Fulahi hoʻo fakamatalili mai kia Usa. Ka ʻoku mālō ʻaupito hoʻomou kau mai, pea mālō hoʻomou kohikohi mai heʻetau polokalama. ʻOku fakamāfana e taimi ko ē ʻoku lele ai e polokalama mo ma talanoa ai mo Fale ʻAisi he vakai hifo ʻoku mou kau mai ʻo kohikohi heʻetau kiʻi polokalama. Pea ʻoku ʻikai ke ma fuʻu tokanga foki maua ia pe ʻoku kohikohi mai ʻa support, pe ko hoʻomou folau mai kia maua, pe ko e fakamatalili, ka ʻoku ma fiefia he sio hifo kia moutolu ʻoku mou kau mai heʻetau polokalama. Mālō ʻaupito, ʻe Winikita. Pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa ko eni ʻoku mou feʻao mo kimaua. ʻE Fale ʻAisi, kiʻi fakamāʻopoʻopo mai muʻa ʻeta polokalama he hoʻatā ni, kimuʻa ke ta māvae he hoʻatā ni, ka ta toki hoko atu ha faingamālie. Mālō Sylvester, fakamālō atu e maʻu faingamālie. Sylvester, ʻoku mahuʻinga ia ʻaupito, ʻaupito hoʻo kiʻi polokalama. Ko e manatu he kuo ʻalu ki Tonga. Pea ko e tama pē naʻa ma maheni heni. Ko ia. Ē? Pea kole ki ai, ʻa ʻene nofo ʻi Tonga mai masiʻi ia, pea naʻa ne fakalele ʻa pēnolo ʻi Tonga. Ē? Ko ia, ko ia. Pea ta masiʻi ko au ʻoku haʻu lele Fale Alea. Pea u fanongo ʻoku ke ʻai e pēnolo heni. Pea tala mai he tama. Pea u tala, ʻoku ou fakaʻamu ke ke hanga monoʻi au he pēnolo. Ko ia. Ē? Pea fiefia tama. Masiʻi, fai taulu ake atu. Tala mai, ʻo, haʻu pē ke ku haʻu aku, ʻikai ke hanga tama mo tukuange maʻu faingamālie. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ou fakamālō ka ko e ʻo mālō taʻe taaʻi taua ha feituʻu. ʻEi. Mālō e taʻe tolo taua he kakai. Ka fakaʻofoʻofa ʻaupito e Fale ʻAisi, ʻoku fakatau pē ʻoku fakafiefia maʻu pē taimi kotoa pē ʻoku fai ai e polokalama mo koe. Ko e ʻaho kotoa pē ʻoku teuteu ke ta polokalama. Ko e foʻi taimi fakafiefia ē ka ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻe lahi ʻeku kata mo ʻeku fiefia he polokalama. Ko e ʻuhinga foki, ʻe ko koe foki, ʻikai foki ke fakamātoato ko haʻo polokalama. ʻOku lele pē foki hoʻo polokalama ʻau fakapulutousa, pea ʻoku ko eni ʻoku mahinoʻi pē he kakai, fakamālō lahi atu ki hota kāinga kia Mauhō, kau ma Uanita, pea mo Matemate Liku, pea mo pehē fakaʻeti Timausa. Fakamālō atu kiate kimoutolu, mo Tioni, mo meʻa haʻamou kohikohi mai he pulutousa. Fakamālō atu kia moutolu siʻi kakai ʻoku mou fakamole homou taimi ka mou, kapau ʻikai ke maʻu atu haʻamou meʻa, mou kātaki, ko e ngataʻanga ia. Mou kātaki he ko e, mou ʻilo pē, ko e mau polokalama, ko e polokalama pē eni ia mei Tongatapu 6, mei he nuʻu ko eni ko Tongatapu 6, ʻoku ma polokalama atu ai, pea ʻoku mou kātaki ko e anga pē meʻa. Ka te ma ngata he hoʻatā ni. Fakafiefia ʻaupito e kau folo mo e kau mai. ʻE, Sylvester, ko e kiʻi meʻa ʻe taha. Ko ia. Ko e kiʻi meʻa ʻe taha, ko au ʻoku ou nofo ʻi Hofoa. Ko ia. Ko ia hoku ʻapi, ko hoku ʻapi ʻi Hofoa, ʻi he veʻe hala ʻi, ko e kolo ko Kumifonua 2. Ko ia. ʻE fuofua vili ai ko e lolo. Ko ia. Pea ʻoku ou nofo he kiʻi feituʻu ko ia. Ko ia. Ko e konga ia Hofoa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku taukaveʻi ʻa Hofoa, ko ʻeku kui, ko e fuʻu Hofoa. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku taukaveʻi ʻa e kolo ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō atu kia moutolu ʻoku meʻa mai he polokalama. Pea fakamālō atu Sylvester, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Ta toki sio. Ko ia. Ko e taimi ta hū mai ai. Ko ia. Mālō ʻaupito e kāinga. Ko e lava ia ʻema polokalama ʻi he hoʻatā ni pea mo e pulutousa. ʻAmanaki pē naʻe ongo lelei atu ki ʻapi na, pea ʻamanaki pē naʻe maʻu ai haʻamou fiefia he hoʻatā ni, mo mou feʻao mai mo kimautolu he polokalama. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou kau mai he polokalama he ʻaho ni. Ko e siʻi mahuʻingaʻia ʻaupito pē foki e polokalama, ʻikai ke ngata pē hono sponsor, ka ko e taimi ʻoku tau kau ai mo e kau tangataʻeiki. Tautefito ʻoku nau mamaʻo nofo he ngaahi fonua muli. Pea ko e faʻahinga matuʻotuʻa ʻoku nau ʻi ai, ka ko ʻenau kau mai hono talanoa ngaahi ʻīsiu hotau fonua, ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate au, ke pea mo e polokalama ni, ke siʻi fakakau mai honau leʻo, ke tau talanoa pē, ko e ʻuhinga ʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa lahi te tau lava ako mei ai. Pea ko e, ka neongo ia, mau fakamālō lahi atu, fakamolemole atu kiate kimoutolu, kapau naʻe ʻi ai ha niʻihi naʻe laveʻi atu koe, mo uesia koe heʻema polokalama ni, pe ko ha lea naʻe ʻikai ke feʻunga, ʻoku mau kole fakamolemole atu kiate kimoutolu, ko e ʻuhinga ko e kapau naʻe ʻi ai ha tafaʻaki pehē, ka tau māvae ai, tau toki felongoaki, ʻe toki fakahoko atu pē Timausa ʻa e polokalama ʻa e pulutousa hoko, ko e ʻuhinga ke te u toki feinga ke u hanga seni atu ke ke ʻiloʻi, ko e ʻuhinga ke ke afe mai ai ke tau talanoa ai. ʻAmanaki ke fakahoko atu ʻi he hoko ʻa e 4, ʻi he ʻaho ni pē, taimi ko ena Nuʻusila ni, ʻoku ou tui ko e toe pē ha mahola houa pe ko e ha kiʻi taimi atu pē, pea hoko ʻa e 4, taimi Nuʻusila ni, ʻe fakahoko atu ai e polokalama talanoa ako mo politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. ʻA ia ko e hoko ia ʻa e 4, ko e talanoa ako pea mo politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Ko e ʻaho ni pē ia. Pea hoko leva ʻa e 7 ʻa e efiafi, taimi ʻa Nuʻusila ni, ʻe fakahoko atu ai homou polokalama ko ia, Zoom Live, pea mo e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Ko ia ko e polokalama ʻe ua ʻoku toe ke ʻoatu he ʻaho ni, pea ʻoku talamonū atu kiate kimoutolu, ka tau māvae ai. Manatuʻi ange pē ʻemau kau sponsor, ʻoku teʻeki ke lava ʻo maʻu ʻemau ngaahi tepi, ki hono hiki mai ki he kiʻi system foʻou ko eni. Ko e South Pacific Loans, ko e kautaha ia ʻoku nau tokoni mai ki he kautaha ni, ʻi he ngaahi polokalama ʻoku lava ke ʻoatu, hangē ko e talanoa ako mo politikale, mo e ngaahi polokalama kehekehe pē, 0800 88 98 88. Ko e kautaha ni ʻoku ʻasi atu pē ʻi he screen, ko e South Pacific Loans. ʻIkai ke ngata ai, fakamālō ki he Faustina Construction ʻi loto Salt Lake City. Tokoni kotoa pē ʻoku fakahoko mai ki he ngaahi polokalama ʻoku fakahoko atu mei heni, ko e telefoni ko e 801 425 5600. Ko e kautaha foki ko e Kava Tonga. ʻA eni ʻoku faʻa tuʻuaki atu mei heni, ko e None Kiti Kava Trading. Ko e kautaha Kava Tonga ʻiloa eni pea mei Leimātuʻa, ʻa ia ʻoku nau tō, tauhi pea mo ngaohi e kava ki he maʻu. ʻA ia ko e kautaha ko eni ʻoku nau fakahoko atu ʻa e ngāue ko eni, ko e None Kiti Kava Trading. Ko e fika ko e 021 0244 9168. Kapau ʻoku ke fiemaʻu kava, ko e ʻutuāki kātoa ko eni, ko e kautaha kava ko eni, te ke lava ʻo maʻu atu ia ʻi Nuʻusila ni, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ngaahi feituʻu, kapau ʻoku ke ʻi ʻAositelēlia pe ʻAmelika, te ke lava pē ʻo fetuʻutaki mai ki he fika ko eni ke ne tala atu e feituʻu te ke lava maʻu ai ʻenau kava. 021 0244 9168, ko e None Kiti Kava Trading ia. Fakaʻosi leva, ko e kautaha ʻave uta, ko e Tauʻatāina Freight, kautaha eni ʻa Semisi Tauʻatāina ʻi ʻOtahuhu, te ke lava ʻave ai hoʻo uta ki Tonga, pea mei Nuʻusila ni, tapa pē Nuʻusila ni, ʻoku nau pick up hoʻo uta ʻave ki Tonga. Pea ʻoku lava ke nau ʻomai mo hoʻo uta mei Tonga, pea mo Vavaʻu. Uta meʻakai, ʻaisi, ʻoku nau lava ʻomai mo ia mei Vavaʻu, pea mo Tongatapu. Ko e Tauʻatāina Freight, ʻi he 021 261 7537. ʻOku ou tui ko e ngata ia ʻa e fanga kiʻi fanongonongo, pea mo e kiʻi tuʻuaki ʻe lava ke ʻoatu ʻi heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, kae fakaʻosi ʻaki pē ʻetau polokalama, hano fakahoko atu ha kiʻi foʻi fasi pē ke fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama, pea tau māvae ai ʻi he ʻaho ni, ka tau toki felōngoaki ʻi he polokalama ko ē ʻanai ʻi he hoko ʻa e 4. Siʻi fisi ʻo e lose, muka ia ʻe kakala fua pē. Ne u nofo ʻo fakalau he ʻa e ʻofa pea mo e manatu. ʻAi ʻi loto ange muʻa ki hoʻo tukunga manatu taʻahine. Ne u silaʻi pea u fakamaʻu ʻo fakatapui ʻa koe maʻaku, foʻi kuku valu. Fakalau mai e aka, pea maama mo e laʻā, ke mou matea mai e fika, ko hono moʻoni ko e ʻofa. ʻIsa ne u fiu he fifili, haʻau na ʻofa ʻene hiki, taʻahine Hauaiʻi. ʻIsa Sakuto Hikatua, ʻa e manatu mo e ʻofa, foʻi falahola. Siʻi fisi ʻo e lose, moukaia e kakala fua pē. Ne u nofo ʻo fakalau he ʻai ʻofa pea mo e manatu. ʻAi ki loto ange muʻa ki hoʻo tukunga manatu taʻahine. Ne u silaʻi pea u fakamaʻu ʻo fakatapui ʻa koe maʻaku, foʻi kuku valu. Fakalau mai e ata, pea maama mo e laʻā. Ke mou matea mai e fika, ko hono moʻoni ko e ʻofa. ʻIsa ne u fiu he fifili, haʻauna ʻofa ʻene hiki, taʻahine Hauaiʻi. ʻIsa kuo tohi kātoa ʻa e manatu mo e ʻofa, foʻi falahola.